Accá, fanor moza ki? Fanor moza háile suna. Accá, dhab naijol moza na zuna naijol moza? Narkel moza óile zuna. Accá, toi fanor moza ki? Fanor moza háile suna. Accá, teitor moza ki? Teitor moza nun. Accá, thík asé. Toi ya cítkalor moza ki hoó sai? Cítor moza ek ballucot duizon gele gum. Ó bái, óne ki? Há? Aijja azzar don gum zade beci. Anti. Anti nai. Añí así de. Ki, maiyafuainottú ki óiye de? বাসায় কি কেউ আছেন? Maiyafuain hotá nobuzó falla. Bacát kiyá nai? Añí ezzon así hoódde. আপনাদের কি ছেলে বড় হয় নাই? Céle? Céle añí ri, añí boro ói giyói to, ya dhoóñr ói giyói, age cóñça cílam. ছেলের বউ লাগবে না? Bou mani? Tuáñr to bou ri. Tará hozon asó só. Bou lagedde bou, bou. এত লোক। Ei, zor goi ka, tíya asó na, tíya, tíya. Dekkón né, maiyafuain to hái de, ere honó ham nái de. Dár goi de duñri. Lari ere lari. Hondilla lare só maiyafuain de. আমার সোনা নিয়ে কি এর লাগি আপনার গো এত মাথা ব্যথা? Bormá cúna náki Bangla cúna loi ere giya hoódde, iín ki hoódde bula? Cúna cúna gorí ribo, mori zaibo falla ya. আমার লাল সোনা হইলে কি আপনার গো? Lal cúna óileyo ki, hala cúna óileyo ki? Omá, ibá to hotá beci zane, no háribo. Ibár loi cúru gorí sai.